Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. 9 minutos pasado alas 5. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marahay na pagkahapon sa gabos na mga paraantabay. Ini po si Jenny Balyaran na sa idong makakaibahan para sa mga bareta sa lado nasyonal, mga baretang mabutwa sa aga enot sa radyo DCGB. Siring man ang mga bareta sa lokal hatod sa tuya kang Mega Force Patrol. Enotunta ang detalye niya sa linya si Angel Mustasa. Pinasalamatan ni Civil Service Commission Bicol Regional Director Daisy Punsalan Borgais ang 13 mga artist hali sa manibay-ibang mga ahensya kan gobyerno na nagpartisipar sa ginibong painting contest na ninahapon sa SM City Legazpi. Sigun kay Borgais, kaibahan sa mga nagpartisipar sa aktibidad ang mga empleyado hali sa Philippine National Police, Bureau of Internal Revenue, Civil Aviation of the Philippines, National Irrigation Administration, DepEd, kung sa inapigpahiling nila ang tibay asin talento sa pagpinta. Sinabi ni Borgais na pera sa mga gaganahan na cash prizes na nasa 10,000 ang ma-receive kan first place, 7,000 pesos naman sa second place, as in 5,000 naman sa third place. Ang mayor na objeto kay nian mapahiling anabako sa na matibay sa pagtrabaho sa gobyerno ang mga civil servants kundi may mga talento sa pagpinta. Sinabi ni Borgais ang kompetisyon ang parte ka nakalinya ng aktibidad para sa ika-125 taon na anibersaryo kal sa indang ahensya. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Salamat Angel Mustasa sa mga dagdag na bareta sa lado lokal. Nagpapadagos ang Traslasyon Procession 2025 sa Naga City na pinuunan alas 12 kasubagong udto kung sa iniruso ini ka mga debotos. Ang traslasyon iyo ang pagbalyo o paghatod kang imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia hali sa Peña Francia Parish o Old Shrine papasiring sa Metropolitan Naga Cathedral ni sain gigibuhon ang siyam na aldaw na nobinaryo. Pinanginotan ni Most Reverend Jose Rojas, Obispo kang Libmanan, ang banal na misa bago ang paghali kang imahen kang Our Lady of Peña Francia asin Divino Rostro sa shrine papasiring sa Metropolitan Cathedral. Pinasalamatan naman ni Mayor Lenny Robredo ang Joint Task Force sa espersos na siguruhon ang ligtas asin matrangkelong okasyon. Mientras temporaryo man na pinutol ang signal kang gabos na cellular services sa mga lugar na konsideradong main routes kang Peña Francia Festival events ngunya na taon. Sa abisong ipinaluwas kang National Telecommunications Commission, warang signal ang Dito, Globe and Smart alas 12 sagkod alas 6 at siya nabanggi para sa pinagigibong traslasyon procession. Sa September 19 naman, gigibuhon ang military parade kaya adaining signal alas 6 ning aga sagkod alas 12 ning pagkaudto. Sa September 20 naman para sa fluvial procession alas 2 ning hapon sagkod alas 8 ning banggi. Inibilang pagsunod sa kahagadan ni Naga City Mayor Lenny Robredo asin pagsiguro kang seguridad sa darakulang aktibidad nguya na Peña Francia Festival. Tinangkas na sa serbisyo sina dating Bulacan 1st District Engineers Bryce Hernandez asin GP Mendoza gikan sa DPWH.
Ipinahayag ni DPWH Secretary Vince Addison kasunod kang nainat ng pagpapatalsik kay dating Secretary DPWH Regional Director Henry Alcantara. Apera digdi sinabi man kang Secretary na nagkopirang kontraktor kaibahan ang St. Timothy Construction, SYMS Construction Trading, Wawaw Builders as in IM Construction ang na-blacklist na sa mga proyekto kang DPWH. Magigirumduman na nagsumiter si Dizon kang nagkaaging aldaw kang mga kasong pagsuhay sa graft as in malversation of public funds kontra sa mga nasabing individual as in kumpanya na pigasabing imbelto sa anomalya sa flood control projects. Pig-inganyar ni DPWH Secretary Vince Addison ang publiko na tumabang para dagos ng makontra ang korupsyon sa ahensya. Pangapudan ni Dizon na maging mata asin talinga kang nasyon laban sa mga palpak o dai na ginibong proyekto kang DPWH kung saan sa pag-iini para makontra ang mga individual na involto sa korupsyon. Sigun sa opisyal, kung may nahiling na makadudang proyekto kang DPWH sa probinsya o barangay, tulos ining kuwaan ning litrato asin i-report sa saindang opisina. Pig-inganyar man ang publiko na i-report ang mga opisyal kan saindang ahensya na nagpapahiling ning kayamanan sa social media arog kan mga magarbong lunadan asin harong. Tinawan doon ni Dizon na gabos na inbelto sa korupsyon ang maninimbag maski pa amigo o kaalyado kang presidente. Nakatalaan na magkondukta ning mahiwasan na martsa ang mga simbahan, civil society group as in personalidad bilang protesta as in pagkondenar sa korupsyon sa flood control projects sa maabot iyan na September 21 ngunya na taon. Kasabay naman ini kang pangapudan kang Church Leaders Council for National Transformation o CLCNT na gabus na Pilipino makisumaro sa pagdiripon na inapod na at trillion peso march. Gigibuhon ini sa EDSA People Power Monument alas 2 ning hapon. Asing pig-inganyar ang mga partisipantes na magsuulog ning puting t-shirt. Sigun sa CLCNT, asin iba pang katuwang na grupo ang pagtiripon papangapudan para sa pagkasararo ka mga namamanuan asin para masiguro na mapapanimbag ang mga nasa likod kang korupsyon. Iba pang barata sa sakuyang pagbabalik. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May UnoPlus na kalidad, mag-UnoPlus, mag-UnoPlus. Sa UnoPlus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa UnoPlus Facebook page. Sa UnoPlus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Bumisita sa UnoPlus Facebook page. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, ito yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinahayag ng PNP na fully prepared ang ahensya sa pagsiguro ng seguridad sa mga gigibuho na Black Friday protest. Ang mga protesta may kinaaraman sa pagkondinar sa pigasabing korupsyon sa mga flood control projects. Sinabi ni PIO Chief Brigadier General Randolph Tuanyo na ang PNP mabantay sa mga kababayan na makondukta ng hiro protesta. Mantang nakadeploy naman ang nasa 950 na pulis sa mga lugar arog kang Department of Public Works and Highways, Senado, Batasang Pambansa Complex, EDSA Shrine as in People Power Monument, mantang 1,300 na pulis pa ang naka-standby. Pirmado naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act No. 12254 o ang Governance Act sa iraram kang lay na pinirmahan kang September 5, ipapautob kang gobyerno ang sarong regulated, secure, as in stable na information and communication system para maistulong ang digital as in transparent na serbisyo kang gobyerno sa mga Pilipino. Sakop man kaini ang gabos na sanga kang opisina kang gobyerno, kaibahan na ang mga local government units, state universities and colleges, government-owned or controlled corporations as in iba pang ahensya. Papanginotan kang Department of Information and Communications Technology ang implementasyon kaini sa paagi kang pagbilog ng eGov Unified Projects Management Office as in sarong e-government master plan. Sinuguman ang mga LGU na magtindog ng sadiring portal o gumamit ng eLGU system mantang ibubugtak ang mga pasilidad para sa electronic payments as in paperless transactions para mabawasan ang red tape as in maparikas ang proseso sa mga serbisyo. Pinautob kang Department of Education ang bagong promosyon para sa mga paratukdo sa irarom iyan kang Expanded Career Progression o ang ECP system. Inibilang pagsunod sa pangapudan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pagtibayon ang pagpapakusog kang propesyon kang paratukdo sa nasyon. Ang mayor na katayuhan kang ECP system ay ang magtaoning mas malinaw, patas asin makatarungan na sistema kang promosyon para sa mga paratukdo na nakabase sa indang mga kasanayan asin kakayahan. Nagpatanid ang National Security Council kang Pilipinas na pwedeng pretext o plano kang China ang pagbugtak kang Huangyan Island National Nature Reserve para okuparon ang Panatag Shoal. Hasarog statement kunya na pagkahapon, nagpahayag ning pagkontra si National Security Advisor Eduardo Año sa nasabing deklarasyon kang China asin sinabi na iniiligal asin pagbalgar sa United Nations Convention of the Law of the Sea.
Kinumpirmar naman ni Attorney Ferdinand Topacio na tinugutan na makapagpiyansa kang korte ang kliyente na si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Taves Jr. Sa resolusyon kang Manila Regional Trial Court Branch 12 ni resolveran ini sa paagi ning motion for bail na ipiglatag kang kampo sa akusadong si Taves. Partikular ini sa kasong murder na pigahampang asin naisangat kan taon pang 2019. Ipagpabayad si dating Congressman Taves Jr. sa kantidad na 120,000 pesos para sa iyang paramientres na libertad, partikular na sa kaso. Alagad dai nangangahulugan na tulos na makakaluwas ning presohan si Taves dahil may iba pa ining pigahampang na mga kaso. Ipinahayag ng Department of Justice na posibleng magharampangan ang mga kapamilya kan mga nawawarang parabulang asin mga respondents sa reklamong ipiglatag. Kasabay digdi ang mga negosyanteng si Charlie Atong Ang, Gretchen Barreto, kasabay ang sobra sa 50 pang mga individual. Sigun kay Justice Assistant Secretary Miko Clavano, dai malabo ining mangyari dahil kay puhan maghampang sa panel of prosecutors ang mga respondents asin complainants sa pagkakaigwa ning preliminary investigation. Naarestan naman kang Philippine National Police Aviation Security Group katuwang ang Criminal Investigation and Detection Group ang sarong 55 anyos na Pinay. Sigun sa PNP, tubong Davao City ang nasabing individual na nadakop sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 3. Ang suspect ang may warrant of arrest para sa kasong estafa sa iraram kang Article 315 kan Revised Penal Code may kinaraman sa Presidential Decree 1689 o Syndicated Estafa. Siniguro kan mga tauhan kang pulisya na naipaabot sa pasahero ang impormasyon. Sa ngunyan, nasa kustudiya na kang CADG ang suspect para sa dokumentasyon asin disposisyon. Ipagpakasuhan naman ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano ng tax evasion ang mga kontraktor na involved sa korupsyon sa flood control projects. Sigun kay Cayetano, naghalina ng dakol na taon bago matapos ang mga kasong plunder o graft. Alagad pwede pang bukudon ang mga ini na involved kontraktor sa aspeto kang buwis. Tinawan doon pa kang senador na dapat pigi-imbestigar ini asin ipig-audit kang Bureau of Internal Revenue ang mga kontraktor na nagre-resibi ng bilyones pesos hali sa mga questionabling proyektos. Iba pang barata day mapundo ang gobyerno kan Japan sa pagtaoning baratong kantidad kang pautang sa big ticket projects kang Pilipinas, siring kang mga tulay, spillway asin maritime. Siniguro kan Japan sa tao ka mga investigasyon sa maanumaliyang flood control projects kasabay sa pinagigibong pagdangog kang Kongreso sa pondo sa Pilipinas para sa progreso kang infrastructure projects na pinunduhan kang Japan, pinanginotan ni Finance Secretary Ralph Recto ang delegasyon kang Pilipinas sa pagkikipaghilingan kay Mori Masafumi, Special Advisor to the Prime Minister of Japan. Ultimo sa detalye kang barata, ipigsasapinal na kang Bureau of Internal Revenue ang tax fraud audit sa mag-agom na Curly asin Sara Diskaya asin kan sa indang kumpanya. Sigun kay BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr., bago pa magbutwa ang mga kontrobersiya sa flood control projects, nagkaigwana sindaning audit sa Diskaya dahil igwana ning nainot na reklamo laban sa mag-agom asin kan sa indang kumpanya. Para maparikas ang audit, nakikipagtabangan ang bureau sa iba pang ahensya kang gobyerno. Tinawan doon kang opisyal na kaipuhan na masiguro na kompleto asin tama ang sa inang findings para maaraman ang paninimbagan sa pagbubuwis asin posibleng maisaangat na criminal liability laban sa Diskaya.
Yan ang presentasyon ka mga bareta sa lado nasyonal, mga baretang mabutwa sa aga enot sa radyo DZGB. Nakaibata sa lado teknikal si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Martinez, ini po si Johnny Balyaran, Marina Hapon. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan.